makhluk hidup di bumi ini mengalami perubahan dari yang kecil menjadi besar dan akhirnya bisa menghasilkan keturunan. Pertumbuhan adalah proses bertambahnya ukuran tubuh, misalnya tinggi badan manusia yang semakin bertambah setiap tahun, atau batang pohon yang makin tinggi dan besar. Perkembangan adalah proses menuju kedewasaan. Contohnya, bayi belajar berjalan, berbicara, hingga menjadi anak dan orang dewasa. Sementara, perkembangbiakan adalah cara makhluk hidup menghasilkan keturunan agar jenisnya tidak punah. Ayam bertelur, kucing melahirkan anak, dan bunga menghasilkan biji baru. Setiap tumbuhan berawal dari sebuah biji kecil. Ketika biji ditanam, disiram air, dan mendapatkan sinar matahari, biji mulai tumbuh. Mula-mula muncul akar kecil yang tumbuh ke bawah, lalu batang mulai tumbuh ke atas mencari cahaya. Setiap hari, batangnya makin tinggi dan daunnya bertambah lebat. Ini disebut pertumbuhan. Setelah beberapa waktu, tumbuhan mulai berbunga dan berbuah. Ini adalah perkembangan. Dari biji kecil, tumbuh kehidupan baru yang akhirnya bisa menghasilkan biji lagi. Begitulah tumbuhan melanjutkan kehidupan dari generasi ke generasi. Hewan juga tumbuh dan berkembang seperti tumbuhan. Lihatlah ayam, awalnya dari telur, setelah beberapa hari telur menetas menjadi anak ayam kecil. Anak ayam tumbuh besar, bulunya semakin lebat dan akhirnya menjadi ayam dewasa. Begitu juga dengan kupu-kupu, dari telur menjadi ulat, lalu berubah menjadi kepompong, dan akhirnya menjadi kupu-kupu yang indah. Pertumbuhan membuat tubuh hewan bertambah besar, sedangkan perkembangan membuat mereka berubah bentuk dan kemampuan. Semua hewan mengalami proses ini sebelum akhirnya siap berkembang biak dan menghasilkan keturunan baru. Dari tumbuhan, hewan, hingga manusia, semua mengalami pertumbuhan, perkembangan, dan perkembangbiakan. Inilah cara kehidupan terus berlanjut di bumi. Mari kita jaga dan pelajari kehidupan di sekitar kita, karena setiap makhluk hidup punya kisah pertumbuhannya sendiri.